Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ архайдзысты «Студенческая весна», зӕгъгӕ, ӕппӕтдунеон фестивалы ӕртыккаг къӕпхӕны. Мадзалы нӕ республикӕйы сарӕхстдзинад ӕвдисдзысты 36 адӕймаджы. Хуыздӕр суӕвыныл тох кӕндзысты нӕ бӕстӕйы 32 регионӕй 250 адӕймаджы. Цӕгат Кавказӕй фестивалы архайдзӕн ӕрмӕст Цӕгат Ирыстон. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ медицинон академийы студенттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг номыртӕ. Фестиваль цӕудзӕн фондз боны. Уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы аив ӕмӕ рӕсугъд программӕ. Ахуырадон форумтӕ, ӕхсӕнадон музыкалон конкурс «Универведение», зӕгъгӕ, сфӕлдыстадон проект «Арт-холл», спортивон ӕмӕ киберспортивон ерыстӕ. Уымӕй уӕлдай ма равзардзысты Королеву студенчества 2019-ы дӕр. Ну, почему именно Осетию? Цӕгат Ирыстоны равзӕрстам уымӕн ӕмӕ йӕхи ивгъуыд азты дӕр равдыста. Фӕсивӕд зӕрдӕргъӕвдӕй бацӕттӕ кодтой сӕхи. Уымӕ гӕсгӕ ацы аз дӕр та не ргом ацы республикӕмӕ аздӕхтам. Ацы конкурс студенттӕн у хъӕугӕ ӕмӕ пайда.